Ƀô̆ gĕt. Ƀô̆ ih kơnuh, kơnuh. Ƀô̆ ih kơnuh. Ƀô̆ ih ngăn tăk, ƀô̆. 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 Ƀô̆, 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 ƀô̆ hiam. Hiam. Ƀô̆, ƀô̆ krip. Ƀô̆, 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 ƀô̆ krip pă. Ñu, čô ñu. Ƀô̆ hiam kia. Tơ čĭ, tơ čĭ, lê, lê. Ƀô̆, ƀô̆ krip, ƀô̆ tĕt, ƀô̆. Anai, ƀô̆ hiam anai. Ha. Ya, ya, ya. Păn, păn. Anai. Bye bye dong. Thằng kia, mày chạy ra đâu? Cái gì đó trong túi kìa đây. Kìa, mày chưa là tệ kìa à? Nè, mày bịt khui, tệ kìa. Bảo vệ rừng, bắt, đây này. Lực lượng bảo vệ rừng. Đây, xe, đây, đây, xe xuống. Xe xuống gì? Xuống, xuống. Xuống. Ơ, ƀing pơgăn ŏng ah. Không biết là biết không? Bà Tôn, đây là pháp sư đi kiểm tra hết. Yua dah mơi su kiô mơ̆ng tơng sĭ dah. Mơi ƀu ngă sang mơ̆ng tơng sĭ. Đây là hùng cấm, hùng cho ai làm hết. Cho nên là quỷ nhất. Đây là chặt hết này, hạ hết, làm hư hết đây này. Thấy chưa? Ngồi xuống. Thấy chưa? Campuchia hả? Không biết nói hả? Ñu lĕ kơ anŭn kâo thâo. Ñu lĕ kơ anŭn. Kâo čang hơtĕ lĕ kâo anŭn bơ̆k lĕ wa. Mời anh đâu vào đây làm? Kơ anŭn, ñu lĕ kơ anŭn. Kâo thâo, ñu. Kâo kiểm tra giấy tờ đi. Ơ, ñu lĕ kơ anŭn. Hăt lơ anŭn. Mơ̆ng đâu mà tự nhiên tôi vào đây làm. Hăt hết. Hăt hết. Chặt hết cây, hư hết cây, thấy chưa? Hăt lĕ. Hăt lĕ, anai, anai. Mơ̆. Brơi ñu tơhăt anai. Hăt. Hăt. Ñu tơhăt ñu anai, brơi. Hăt, hăt lĕ. Cái này không phải giấy tờ đâu. Đây rồi, đây, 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 đây rồi, giấy tờ đây. Đây, đây, đây. Giấy tờ rồi mà, đấy, có giấy tờ rồi. Anai, djơ̆ anai. Ƀơi jing glŏm lu hăt pơla ƀơi kâo. Jing glŏm lu anai. Taih ƀơi ñu kơ ñu mă hăt tan. Ñu dah, ñu dah, ñu anai, ñu lăk kĕt. Hă, hă. Kơ kâo mă pă anai kơ dah đĕ hmâo kơ jih. Anai jih. Đi, đi vào đường kia làm việc. Ñu čăt anŭn, anŭn, anŭn taih anŭn. Taih, taih, taih. Ra đường taih chứ. Pă anai, mơi pă anai anŭn, mơi kơñăm, ƀơ̆ng. Ƀơ̆ng anai thâo ƀơ̆ng, ƀơ̆ng kĕt anai. Lĕ čơtai, ƀơ̆ng, ƀơ̆ng anai, lĕ čơtai. Săk čơtai. Lĕ, ƀơ̆ng, lĕ ƀơ̆ng anai. Lĕ, lĕ. Bảo vệ rừng.